Aini apa ni thaohmo ni yakgra bo nai tong se, 31 October wo aini apa no prothom ni achar dei yo khe ye chung thaohmo ni program tong ou. Video snam ye toimo le baluh ha, arpho ang aini channel post khe ya, sla ya, sori ya, abo dei no ye, ang ni nai ye tongnaima, siphlai ye tongnaima ni bo panda khe video tuisa ye laruh nai se. Jang sakhlom se asa tong thaih ya, phai di, je houhgra houhgra rao le. Phai di, jang sakhlom. Tini chung joto hakchal sampha. Tini bo chini takhu ni uaingsouhmung panda program wo phone somoi de 10ta wo chung kaisa ni tong ha. Aro bo ye boro chung jeba skang wo bung no uaingsouhmo ni rchahmung boi khonto tong khau ang souhphai le ma Kaubru rchahboi ni 185 number bai chung rchah ye abo paimo ya bo khe ang tini bo somoi chini program sheet wo chung nuhmo dei yo tuithenai ro wo akho ni bo Reverend Ladem Sanga Darlong saoh Tuisama Circle Pastor hingmo ma bung beingtai ong thanngmo ni baoh panda khe bung bini somoi no lamai ya ma hing ye hingmo dei yo no bung phaimai ya ongmo ni baoh panda wo bini zaga wo ang hakho ni program wo la ha. Hing khe nouhthaoh wo boro ni paimo ni loge loge wo no chung nouhthaoh wo program chung khelai nai. Aro wo tuithenai chini Elder Punoram nai. Khe boro chung pah no la ang sakhouh siya sa program change ongmo, sláima thanngmo, khamsangmo kau sanai Reverend Gobind Bru ang ong tongmo aini buskang yo, Evangelist Nidiram Bru hak, Tuiklukma bung ong tongnai. Are ong ba ye boro no, boro tui le tre pah no thir bai yo. Are ong ba ye taoh wo chung bo hakho wo boi khonto tong khau ang souhphuh le moma bo chini takhu mama Bilion chung no, chung uaingsouhmo ni rchahmung taha rchah ye chung chini somoi no buskang khaoh bai tinang thanng ma khe na. Boi khonto tong khau ang souhphuh. Pamo no ang bera nang na. Ang bera nang. Ni tongmung no khathang nai ya. Ni tongmung no khathang nai ya. Ya, nai phang ang bam ya na. Ang khathang o, boi khonto no. Ang khathang o, boi khonto no. Nai phang o khathang ya tong o. khathang o, boikhonto no, boinai brouh rao kha, kha ye tong o. Tuimo kamo wo no tongnai ya. Ye, nung bai khe asirbad ya jani hing ye pho nung ni thing yo chung saing ja ou. Probhu nung chung no pau ya khe ye chung no cheh ye tongmo dei yo. Chung pho no Apa Isor Probhu, bo chini mpha, hing khe baha brouh baoh panda wo le takhung khu, bung no chung siphai ye tongmai man baoh panda khe bo purthimbi ni chung tangmaimo ni jora wo chung khemo no Probhu nung bai khe srabo ni jani hing ye chung saing ou. Tini abo ni khui ye Apa Isor Probhu, bsa mtoi joto suh hu uana chinta khe ong ye tongnai rao sahka wo bo Apa nung bai khe khamsangmo boi ri ye, nini kaham, nini lama wo kaham kaham khe hingmai naima bai thanngmai nai ni khe, khakhomma bai khakchangmo boima nung bai khe thung khe jani hing ye chung saing ou. Are ong ba ye Apa Isor Probhu bo phlung no nung bai khe sikhruh ye, asirbad ye, achaimo takhung khu joto bsa mtoi rao sahka wo bo Apa nung bai khe khamsangmo boi ri jani hing ye se, Mpha Isor ni hiaomo, Bsala Jisu Khristo ni uaingsouhmo, akhe Phola Kthar ni tuithimo se joto pho kha mai ya khe uana chinta ong tongnai rao sahka wo khakchangmo boi.